Аусӡбараҿы ҟантәаҩ иреиуан иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩ Роман Кәарҷиа. Уи иалахәын иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәа Рауль Ԥачулиа, Ҭемыр Шониа, иара убасгьы апрокуратура хада апрокурорцәа, адукатцәа. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭа инақәыршәаны, ахара рыдуп ҳәа иԥхьаӡоу Рамзи Ҳашыги Асҭамыр Хәытаби 20 шықәса аҭакра рықәҵоуп. 19 шықәса аҭакра иқәҵоуп Алхас Хәытаба. Едгар Ҷыҭанаа иқәҵоуп 14 шықәса аҭакра, Едлар Ҷыҭанаа 15 шықәса, Русҭан Гыцба иқәҵоуп 10 шықәса. Дара рызегьы аусӡбаҩцәа рыӡбамҭала ирықәу ашықәсқәа рхыргоит абахҭа иӷәӷәоу арежим инақәыршәаны. Ахара идуп ҳәа ирбаандаҩыз Мурҭаз Сақаниа 4 шықәса иҭан, иара уиаҟара дахьҭакыз аҟнытә ихы дақәиҭтәын. Ҭамаз Барцыц ацәгьоураҿы ахара идӡам ҳәа аӡбамҭа рыдыркылеит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа иақәшаҳаҭым адукатцәа 15 мш ирылагӡаны ашшыԥхьыӡ аларҵарц рылшоит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа акассациатә коллегиа ашҟа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭала Алмасбеқь Чача иганахьала аусҭҵаара аанкылоуп иара иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.